Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, thov zam lub txim pub rau kuv thiab uas kuv tau muab peb cov duab coj los txiav phwaj pees qhuas xoom cam rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg tau saib mus lawm yav tom ntej. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav zam lub txim pub rau kuv. Kuv uas yog Xam Vaj nyob lub zos Naj Npyab, Mws Vees Thoos, khuem Vaj Nij Hos Xais, yog lub mo 7 thib 8, xyoo 2019 tau qhaub thab ham Thaib Pim mus kawm, xyoo pab cub pas 2020 tau rov qab los ua thab ham nyob rau hauv Kus Koom, Mws Vees Thoos dua ib zaug ntxiv. Yog tau tuaj dhau mus los thov los saib kuv ntawm vaj ntawm tsev los yog hu rau kuv los tau, kuv ib tsoom phooj ywg. Ob, Zeb Vaj nyob sab Laj Xaus tau tuaj kawm ntawv nyob rau hauv Naj Npyab, Mos Xos Vees Thoos, tau kawm tag xyoo 2018 hab 2019, pab cub pas tam sim no los rau 2020. Nkawd nws kuj tau muaj cuab muaj yim ua lub neej sov siab thiab muaj ib tug me nyuam ua ke nrog nws tus poj niam. Vam thiab cia siab tias koj lub neej yuav vam meej mus lawm yav tom ntej. Peb, Koob Sawm Xyooj nyob zos Xam Xauj, lub sij hawm tam sim no kuj yog ib tug tub hu nkauj nyob rau hauv lub nroog Lav Xaus. Vam thiab cia siab hais tias koj yuav hu nkauj lawm yav tom ntej thiab peb tseem yuav tau mloog koj cov nkauj mus ntxiv. Tsib, phooj ywg Suav Vaj nyob zos Nab Taj, lub sij hawm tam sim no tab tom xeem ntawv pab cub pas 2020, vam thiab cia siab tias hnub no koj yuav xeem ntawv tau zoo thiab yuav tau mus kawm lawm yav tom ntej. Tsib, Kawj Xyooj nyob zos Nab Teb, vam thiab cia siab hais tias koj yuav noj qab nyob zoo thiab muaj txoj hau kev mus lawm yav tom ntej. Khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub mus lawm yav tom ntej ntxiv rau koj tus kheej. Rau, Lis Teeb Vaj nyob zos Vaj Him, kawm phej xyoo ob nyob rau sab Nyab Laj teb, vam thiab cia siab tias koj yuav kawm tau zoo thiab tiav sai sai no. Xya, Tsheej Zim Muas nyob zos Kaus Kiab, yog ib tug tub hu nkauj kho siab thiab tu siab heev li. Pab cub pas no tseem tab tom hu nkauj, yog leej twg xoom cai mus tiv tauj rau nws tus tshooj YouTube Tsheej Zim Muas. Xya, Yim Txhim Vaj nyob zos Xam Xauj, yog ib tug tub ua yeeb yam kiab los yog movie ua tau zoo thiab tshaj lij heev li, vam thiab cia siab hais tias koj yuav tsim tso koj lub peev xwm tseg mus lawm yav tom ntej. Cuaj, Vam Vaj nyob zos Xam Xauj, kawm tag mos xya lub thib cuaj, pab cub pas tseem yuav mus kawm txuas ntxiv lawm yav tom ntej, vam thiab cia siab hais tias koj yuav kawm tau zoo. 10, Lab Tswv Kawm Vaj nyob zos Xam Xauj, kawm mos xya lub thib 10, Covid 19, 2020 no, hnub no tab tom xeem ntawv nyob rau hauv, vam thiab cia siab tias koj yuav xeem tau zoo. 11, Qhas Phon Vaj nyob lub zos Naj Npyab, pab cub pas tau mus kawm nyob rau sab Nyab Laj, kawm phej xyoo ib, vam thiab cia siab tias koj yuav kawm tau zoo. 12, Lab Vaj nyob zos Xam Xauj, mos xya 2020 lub thib 10, Covid 19, vam tias yuav xeem tau zoo nyob rau hnub no thiab yuav muaj txoj kev kawm mus lawm yav tom ntej. 13, Maiv Npum Vaj nyob zos Naj Npyab, kawm mos xya lub thib 10, Covid 2020, vam tias hnub no koj yuav xeem tau zoo thiab yuav tsim tso koj tej phooj ywg pov tseg rau tom qab, vam thiab cia siab tias koj yuav muaj txoj kev kawm mus lawm yav tom ntej. 14, Txam Muas nyob rau zos Vaj Him, kawm tag mos xya lub thib cuaj, pab cub pas nyob rau Lav Xaus, muaj zoo tswv yim laj lim, khwv nyiaj nrhiav nyiaj thuaj pais tau zoo heev li. 15, Caim Vaj nyob zos Vaj Him, pab cub pas yog phej nyob rau hoob mom Mws Vees Thoos, thiab nws kuj yog ib tug tub mus kawm tag phej nyob rau sab Nyab Laj. Tam sim no pab cub pas kuj los ua lwm nyob rau hoob mom Mws Vees Thoos Npab Npyab. Yog leej twg muaj mob li cas, txhob ua siab deb tuaj mus ham nws tau, los yog nws yuav coj nej mus kho mob lawm nraum Nyab Laj pem phab xas thuaj pais rau nej tau yam qhib siab dawb paug. 16, Nyuam Xyooj nyob zos Naj Npyab, kuj yog ib tug tub kawm tag mos xya lub thib cuaj, pab cub pas nws kuj tau los kho tsheb nyob rau hauv lub zos Naj Npyab. Leej twg muaj tsheb puas li cas los kuj hu rau nws tau, txhob ua siab deb, kho pub dawb xwb. 17, phooj ywg Khiaub Vaj nyob lub zos Vaj Him, kawm ntawv mos xya lub thib 10, 2020 no, vam thiab cia siab tias yuav xeem tau zoo thiab yuav nrhiav tau hau kev mus kawm lawm yav tom ntej. 17, Nuj Vaj nyob zos Naj Npyab, kuj kawm mos xya lub thib 10, 2020 no thiab, vam thiab cia siab tias hnub no vas phuv koj yuav xeem tau zoo thiab yuav mus kawm rau lawm yav tom ntej, yam lub neej vam meej rau koj tus kheej pab tau koj tsev neeg mus lawm ib hnub tom ntej no. 19, Tuam Vaj nyob zos Nam Yaab. Pab cub npam tam sim no kuj muaj poj muaj sev lawm, yog nav hias lub thib 8. Tam sim no nws kuj muaj poj muaj sev lawm thiab, vam thiab cia siab tias koj lub neej yuav vam meej rau koj tus kheej mus lawm yav tom ntej. Ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, peb lub neej thaum pib tsuas muaj txij li no xwb, vam thiab cia siab ib hnub tom ntej no yuav zoo tshaj no. Cov duab uas kuv txiav txuas no thaum zam txim ntau uas kuv txuas tsis thwj siab li cas los zam txim pub rau kuv. Vam thiab cia siab tias cov duab no yuav muaj nqis rau peb lawm yog 2030 tom ntej no. Kawg no thov ua tsaug ntau rau nej ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws zam lub txim pub rau kuv nawb mog. Hnub tim 27 lub 7 hli 2020 yog hnub kuv txiav. Ua tsaug ntau nej ib tsoom phooj ywg, thov zam lub txim pub rau kuv dua ib zaug ntxiv. Tsis nco qab lawm cov phooj ywg pab share tawm thiab kov cai rau kuv na.